Je suis Mazo, Camerounais. Et si je te dis que ce qui m'est arrivé ce jour-là n'appartient ni au monde des vivants, ni à celui des morts, crois-moi. Imagine une grotte immense, éclairée par des torches d'une lueur bleue et glaciale. Le trône devant moi est fait d'ossements et de coraux noirs. Et sur ce trône, une créature, une reine serpent. Sa peau est presque transparente, ses yeux d'un bleu polaire me fixent sans ciller. Autour d'elle, des dizaines d'autres femmes serpents, armées de lances taillées dans des os, me regardent comme une proie. Leur queue reptilienne ondule doucement sur le sol de pierre humide. Elles sont silencieuses, mais leur regard promet une mort lente. La créature devant moi, cette reine serpent, se pencha, son visage est à quelques centimètres du mien. Je sens son souffle, froid comme une eau de montagne, sur ma peau. Et là, un murmure se glisse directement dans mon esprit, sans qu'elle ait bougé les lèvres, tu as survécu à une tempête envoyée par une sirène. Ce n'est pas un hasard. Mon sang se glace, une sirène, comme celle dont les vieux pêcheurs parlaient le soir sur la côte de Kribi. Ces contes qu'on raconte au coin du feu, quand les enfants écoutent en tremblant. Non, c'était impossible. Mais cette reine-là, ce n'était pas une sirène comme les autres, pas de nageoires scintillantes, pas de chant mélodieux. Elle était autre chose. Un mélange de femme, de serpent, d'esprit et de malédiction. Elle me tourne lentement autour, son corps immense glissant sur la pierre sans le moindre son. Son silence est plus terrifiant que n'importe quel cri. Elle s'arrête de nouveau face à moi. Ton odeur n'est pas celle des autres hommes qui échouent ici, tu portes sur toi l'empreinte des eaux sacrées. Tu as traversé le royaume des sirènes, tu as frôlé le courant d'Ipti. Ce nom, Iptis, il résonne en moi comme un éclair dans un ciel noir. La reine sirène des eaux claires, une légende. Une protectrice des voyageurs perdus, disaient les anciens. Je ne l'avais jamais vue, mais son nom était synonyme d'espoir pour tous les marins. L'être reptilien fait claquer sa langue, un son sec et sinistre qui brise le silence. Si Ipti t'a laissé passer, alors Ngomi te traquera. Tu es lié à leur guerre, Mazo, et tu ne connais rien encore de ce qui s'annonce. Ngomi, quand elle prononce ce nom, un frisson parcourt l'assemblée. Les femmes serpents autour de nous frémissent, comme si un vent invisible avait léché leurs écailles. Leurs lances se crispent dans leurs mains. La peur dans leurs yeux était palpable, Ngomi, un nom qui porte le poids des ténèbres. La reine serpent, dont le regard ne m'a pas quitté une seconde, les vues une main pâle, presque squelettique, prenez-le. Il parlera quand son esprit sera brisé. Nous découvrirons pourquoi les eaux l'ont épargné, deux de ses gardes s'avancent. Leur queue fouette nerveusement le sol. Elles me saisissent par les bras, leur contact est glacial, presque venimeux. Une froideur qui ne vient pas de l'eau, mais de la mort elle-même. Je me débats, je crie, mais ma voix est faible dans cette immense caverne. Laissez-moi, je ne suis qu'un pêcheur. Je n'ai rien fait. Pour toute réponse, elles hissent leurs lances, les pointes acérées prêtes à me faire taire pour de bon. Je ferme les yeux, attendant la douleur, la faim, mais soudain. Un grondement, un bruit sourd, immense, venu des profondeurs. Quelque chose frappe la mer au dehors, si fort que la salle du trône tremble jusque dans ses fondations. Les crânes qui ornent les colonnes claquent les uns contre les autres comme des milliers de dents. Un fracas d'os et de terreur. La reine serpent se redresse d'un coup, son corps immense tendu. Un seul mot sort de sa bouche, un sifflement plein de haine, elle vient. Elle, qui est elle? Les torches bleutées se mettent à vaciller violemment. La lumière danse sur les murs, projetant des ombres monstrueuses qui semblent prendre vie. Puis, comme si la mer entière se soulevait sous l'île, un éclat de lumière turquoise traverse le plafond de pierre. Un chant se fait entendre, pas un chant de mort, non. Un chant de femme,
un champ d'eau. Je reconnais cette sensation. Je l'ai sentie au large, juste avant que la tempête ne renverse ma pirogue. C'était la voix d'Ipti, la roche au-dessus de nous se fissure comme une coquille d'œuf. Un torrent d'eau claire jaillit du plafond. Mais l'eau ne tombe pas. Elle tournoie dans l'air, défiant la gravité, et se condense lentement en une forme humaine. Une silhouette de femme apparaît, sa peau est claire comme une perle rare. Ses cheveux flottent comme des courants d'argent liquide. Et sa queue, d'un turquoise vibrant, illumine toute la caverne d'une lumière douce et puissante. Les femmes serpents reculent, sifflant de terreur. Elles brandissent leurs lances, mais leurs mains tremblent. La reine serpent, elle, ne bouge pas. Elle serre les dents, ses yeux bleus fixés sur la nouvelle venue, Ipti parle. Sa voix est aussi douce que le vent du matin, mais aussi tranchante qu'une lame d'obsidienne. Cet homme n'est pas à toi, Malkaya. Il ne mourra pas sur ton île. Il appartient aux eaux, et les eaux ont décidé qu'il vivra. Malkaya, l'Ansup avait donc un nom de reine, un nom de ténèbres. Malkaya siffle entre ses dents. Sœur des eaux, tu n'as pas le droit de venir ici. Cette île appartient aux profondeurs, pas à la lumière. Ipti lève une main. L'eau autour d'elle se met à vibrer, à crépiter d'énergie pure. Alors les profondeurs devront apprendre à craindre la lumière, et sur ces mots, la salle entière explose. C'est un tourbillon d'eau et de lumière. Les torches s'éteignent dans un sifflement. Les crânes tombent des colonnes dans un vacarme assourdissant. Les serpentes sont projetées contre les murs, leur corps désarticulé par la puissance du courant. Je me sens soulevé du sol, non pas par la violence, mais enveloppé par un courant doux et puissant. Ipti est près de moi. Elle m'attrape par le bras, son contact est chaud, vivant, Mazo. Je te ramène. Tu ne dois pas mourir ici, tu dois témoigner. Témoigner de quoi? Je n'ai pas le temps de poser la question. Elle plongea avec moi dans un vortex d'eau et de lumière. Tout redevient noir, juste avant de perdre complètement connaissance. Une dernière phrase résonne dans mon esprit, la voix d'Ipti, claire comme du cristal. Le royaume des eaux se déchire. Ngomi s'est tourné vers les ténèbres. Et toi, homme de la terre, tu seras celui qui portera l'équilibre. Puis, le silence, le néant. L'océan m'avait repris, mais cette fois, ce n'était plus pour me noyer, c'était pour me donner une mission. Une mission qui allait changer le destin des hommes et des sirènes pour toujours. Et ce n'était que le début de mon histoire. Si vous voulez savoir ce qui se passe ensuite, comment un simple pêcheur camerounais devient le porteur de l'équilibre entre deux mondes, abonnez-vous et activez les notifications. La suite de mon récit arrive très bientôt, et croyez-moi, vous n'êtes pas prêt pour ce que les profondeurs vous réservent. Merci de m'avoir écouté.